abantu bebekhona besikhona mhlawumbe kwenzeka ukubulawe umuntu silapha, you would expect uba amapolisa anibizele ecaleni anibuze uba ndibone ntoni, azikhomparishe ezi statements zethu uba zingaba zithetha le nto kuthiwa iripotiwe kuwo. And xa leyo into understanda wena yona tata, xa into elolo hlobo izokwaziwa ndim nawe singengobantu bomthetho, iyenza uba siwuquestionishe umthetho ke ngokuba ingaba la mapolisa intentions zabo zintoni. You understand? Kaloku umuntu ophanda fairly uzocinga olu hlobo sicela mhlambi acinge even more than uba ndicinga. Xa into efair lo hlobo ndiyicinga olu hlobo mna ndingunondaba. That's why ndibuza uba okay, kubantu bebephaya amapolisa aye lasithatha statement njengoba ehleli 3 months nje lo nene pha ngaphakathi understand kuthiwa kuphandwa yintoni le iphandwayo. Xa sethi nyani ke yileyo into. Xa istatement kubantu bebephaya azingathathwanga makazi kuwe istatement beke bafika kuwe uthi la mapolisa afike phaya enodlame namapolisa bamela lo mntana. Mna ndithe xana ndiphaya ecourt unene selezifunele umcuphi oqalasile ecourt unene kangavele ecourt uthe kangacharge although unene bepha ecourt ngala day 1 ba kuthiwa kuhlala ezantsi umose umuntu avele ecourt. Step asifike ecourt unene sambona mangiyelo khange aqoqa unene sabuza amapolisa nisancincisile bakuvala sibuba kwenzeka ntoni kodwa masikhangele ipolice station ebanjwe kuyo sibuza phi kodwa masiyaqala ngaloyida nazo siphinde sizoqona all the police stations around thina police station and all to found out unene yobanjwa phi eCambridge lo mntana and abasisa basikhathala nosikhathala basibona basizinto nje basiyifamily nje nathi sisenhlungu babamela lo mntana oniweyo lo mntana oqoqwe ngunene lo mntana lo ekidnapped asibuzwa nothi but kumnawe njengabantu abahlala phezulu lokishini siyayazi uba ziba khona icase whereby abantu abatyholwe umuntu abengeyenzanga, so ibimele uba amapolisa ayayijonga icase lolo hlobo ingaba nyani le nto lena before ukholelwe istory sam ngenxa yoba mna ndine-makeup ya understanda. Ujonga uba lo mntu lona kuthiwa uwenze le nto lena umnike a benefit of i-doubt oba ingaba uyenze nyani le nto lena so that makumamele nakwabanye abantu bekhona on that day, ingathi kanti sibamba umntu otyholwayo. As nina ke ningabahlali plus nefamily nibelieve oba unene lona uyatyholwa. Make sithatha apha kwi-family member usister wakhe sisi wam nina usuke all the way Pikanan Flagstaff and Flagstaff kuhlala khona bani? Kuhlala mna no-boyfriend yam. Oh, and when his sister ngqo kanene and wayiva le nto lena knowing unene and knowing unene obungumuntu onjani, the reason why ulapha uye wayibelieve okanye khange uyibelieve? Akhange ndiyibhelieve. Isizathu soba ndingayibhelieve ngelaa xesha bendimka apha, I think ndimke apha ngoMarch emveni kwe-25 zikaFebruwari. Senale girlfriend? Senale girlfriend. Yes. Xabana naye malunga nale girlfriend. Le girlfriend izofunwa ngumakazi walo mntana. Uthi umakazi walo mntana ndifuna ukhesi. Khandimbone na ukhesi ndinqenqele phesofuni. Ndithi hayi khandimbone ndimgqibele ekuseni ukhesi. Athi ukhesi ndiqhela kakubi. Ndixelelwa ngumama wami utshiza umakhulu walo mntana uba ukhesi ufike kwam esedyusa indoda yam. So ukhesi ndimfuna yena, lo khesi wena unonini tontontonton. Ndihleke le nto, ndandiyithethile le nto. Ndathi ukhesi yingozi. Ukhesi ke oko wayeduke ngalo mini, ndade ndahamba mna ukhesi ekudukile. Xa ngimane ndifowuna ke ndifowune ndithi le ntombi ayikabuyi. Athi makazi ukhesi kuthiwa ufike ngobusuku wathutha izinto zakhe. Ufike kwanena akathetha nonena akathini wathatha into zakhe uthe ke apha ekuhambeni wayohlala nenye yeetshomi zakhe kwapha erini. Wahlala. Uthe ke xa ebona kacinga kunene wamane emcenga. Xa sendisiva ke ngoku kuthiwa wamane benyonyobelana nonene, bemane benyonyobelana. Yani ke ive loo nto. Hayibo unathi ithi into yakuphinde wabuyelana lo mntu. Kanti ke babuyelene ke kuloo nto yakhe. Afowune lo mntana makazi ekuseni.
Tamara ukhesi kuthiwa uyobamba unathi. Ndithi ke make yo uyombambelana athi uthi umrephile. Ndithi hey hayi ke ngokuthanda ungathi kunene makayobamba kuqala. Hayi ke athi makazi hayi uyile uthe uyile. Ndithi ke make okay ndifone imini yonke ndifuna unenene nakufumaneke efonini. Ude wayonene yobamba athi makazi beye eBuffalo Face to eBuffalo Face makaye eLand eFree Street. Ndithi make yo azanye abeke uzawubanjwa manyana. Eyithethile nje umuntu into uyithethile because ukhesi ndimke apha qoxa isilwana onene ndimva mina ndiphegaleni nami. Ebemane emtranisha into yobana uza kubambela lento wenze i-dress ze-security kwazi ungasola uqesho. So inzondo kakhesi iqale ngoJanuary the day unene qale ukwenza i-dress kha angaphindi onwabe unene and unene bemane emqwaba ngembama phakathi kwabantu phambi kwabantu naphina ngenxa yale nto ba esenza ntoni i-dress ze-security. Umtranisha ngalento yobana akazifumana isira xa ene-criminal record. So unene uqhwatywa ngucase. Okay, phakathi kwabantu. Nakwamazoba kule ndawo kuthiwa babekuyo kuthiwa wayemqhwabe ngempama senede babe kanti naye uyaphindisa. Okay, I think siyayifumana. Make size apha kutata tamkhulu. As wena umhlali ke ngoku. Ifikelele njani apha kuwe ungumhlali? Ifikelele lento kaBhlungu. Yabona ehlobo lomntana ayibalisa ngayo. Lento zizodeske ize kum. Ndilenza igali elisenext door. Baya ndifaka ifestile ezinkulu ezimbili. Umsebenzi wami ngenejobhu zombane nantoni. Ndacelwa pha isenext door kwabo ke le. Le ntwana ithi gqikum. Ihamba kukho utywala kwabantu ndibabhateleyo bancedisayo. Unene lo. Unene lo. Okay. Ndithi kuyo hey kwethini. Ndithi bufuna ntoni ithi ifuna i10 rand. Mandiphe nabayi10 rand izakongeza. Buza le10 rand zawengeza usiyephi. Ba apha kuzosela kule ndawo ndisela kuba ndisebenza naba bantu. Athi hayi ndifuna unyuka apha. Ikhona into esayoyithenga. Ndibuza ke ngoku le nto usayoyithenga nene. Abantwana babini udibene njani nabo because abantwana bendikuxelela usister wakho ethenge utywala endlini pha kokwenu lona kusister wakho ngoba besuka eTranskei. Yeah. Ndithi ndathi abantwana ndiyakucakela lo mntana because unento ofuna ubamba ngesandla babo lo mdala kuwena. Like ucase lo. Lo case ndibuza udibene njani nalo mntana and wena nini abantwana bahamba babili lo oqala umhlophe wawumecha naye. Nalona ngokumethana baphinde bangojomu uyayazi ba ingakhona into abayenzayo apha kuwo abantwana bawutyisa nabayipoison nditsho kuyo ngoku ndisebenzayo ndithi jonga sosuke ecaleni kum ina nathi le 10 rand zuhambe nabo abantwana sasa lento ndithetha ndibethelele ndigqibe sihambe ke sele ke sigqibe into zethu kusasa ndibheke eofisini xa ndibuya eofisini ndibuya kuthiwa ngumfazi ke lo wami. Ade umnyanakho umvile uba ufikelwe ngamapolisa ndibuza uba athi unene athi ufikelwe ziveni apha phezulu ezimbini ndithi bekutheni kuthiwa uqabene nalo mntana ubagxotha ndithi unene ndandiyithethile ndathi udibana njani umntana engamaziyo and lo mntana ndisiva ngetori uba unabantwana abathathu sevele otshata sevele ubambisa indoda ngerepi ndisiva ngabantu ndithi mbuza loo nto bunene ndathi kuyo yazi usozawutyisa ipoison nene uyafika nyhani emini hayi ndiyagqibezela pha ndibanjiwe ntontoni ndithi ke ngoku xa ubanjiwe ubanjwa mba athi ngulo mntana athi ke yena ndithi uzabona uthini benditheni kuyo athi usayokhangela utata akhe uhlala eBrayilini athi uya kukhangela uyise uyomxelela le meko aye ke kuyise alemva kwedinara xa uye kuyise akamfumana xa buyayo kubuya kumke ndisaphuma apha kweligali kuthiwa efonini kaphuma nazi iveni zimisile pha ndibuza yino kuthiwa nanku nene uthe gqinga apha xa bomvile utatakhe uba usendaweni ethile akamfumana wabuya xa buya ubuya kukho iveni
xa ubuza lo mntana xa bulapha kula mapolisa xa kubuzwa ayinguye ngubani lo umkhwazayo athi ngulo mntu ke sizomfuna uzobanjelwa apho ke ngoku zathathwe kumkwenaye engafumenanga kwa uyise ndimxelele kunene ezintsuku zihambe nje qatha iveki ndinokuyoxoxa ngolwesibini kuloo veki sayibanjwe ayozange xoxa kufumaniseka kwafumaniseka ke ngoku izinto zakhona azihambi nangoku aphindayo asiwa kuthiwa uyoxoxa zabambone ekhodi waphinda laa mntana wafika kwiveki andaba yesithathu na wafika sehamba nelucuphi nalapho ndisasebenza kwelakali ndigqibezela isamente nabafana ke ndindode ndibuze kwabafana bayasela ndibuza bafondini nababona abantu bagqithayo baligqothulula kodwa hayi ngqoya sibazi ndithi kaloku ndibobazi abantu balabekale ndiyikomiti abantu bagqitha apha ngabecuphi apha and amapolisa wasekhoti ngawasekhoti abantu xa ndizawalandela uba ayaphi nakutheni ebheka kakuloo nene yaqona ndibeke ithuluzi ezisebenzayo ndithi khanube ndibethelele ndilande ndobiza lo wakwam apha endlini umfazi ezo mfazi ndithi efondini kukho amapolisa angena apha kuloo nene ngawasekhoti ndiyawazi make aye ndilandele ke sihambe kube khona lo umakazi wakhe fike phaa ke kufotwe kubuzwe ke ngoku kufuna kuthiwa makavule phaa kwelaa gali kanene lifotwe ngezikamera phaa nditsho ndithi inkulu le nto bayizele kunene ingathi ubulele umntu kufotwe yonke le nto kuthiwa mabasuka abanye abantu kufotwe nala kokwabo naphaa ngaphakathi kuthiwa ke ngoku kuloo mntana xa buzwayo kubuzwa kuloo mntana aba bantu bebeyokuthatha phaa kokwenu egalini ngabantu abanjani athi ke nala mntana engekachazi kuthiwa sichazele usamiwe uyandibona ndilapha phambi kwakhe kubuzwa ngabantu abanjani babachaza ndithi ke mna ke lo mntana zange ayothathwa athi lo ubhinqileyo upolisakazi ndifuna uchaza uba yikomiti okanye ngabahlali yaqonda ndithi ke mna ke no ayingoba ayiyokomiti ikomiti ndayinqanda ngokwam before uba nam ndiyikomiti ndayinqanda ngokwam ikomiti mayingayingeni laa nto makuye abahlali yaba ngabahlali abayothatha lo mntana beza naye phakathi kwabantu uyaqonda abuze ke lipolisakazi abahlali kulo mntana yayingabahlali unomkhombo omnye naba mnye kwaba ndithi ke mna ke nakuleyo izabanzima bumkhombe umhlali ba abahlali babephaya nabantwana ubabonayo babukele apha yayingabahlali babekhona ngelaa xesha yothatha lo mntana ba uthi kaloku uzawubamba ungabamba nabo abantwana abancinci abuze ikomiti ndithi ikomiti yandincandile ndathi andiyifuni ibe khona uthi hayi tata ukuba ngaba wena ubuyikomiti zangunqande nto benza kubamba mna kho ndisemsebenzini yaqonda yiyona nto bendifuna benza bamba nawe ngoku yimake tata phaa njengoba ukwenzeka kwale nto ne wayobanjwa kunene nina ningabahlali niye nahlala naphinda nenza ntoni ningabahlali hayi ke ndongenela ngapha ke yes into eyenzekileyo emveni koba mna ndizova phakathi evekini ndiphangele xa ndiye emsebenzini ndibuya kuthiwa unene ubanjiwe. Okay fine, nyhani kwiintsuku ezilandelayo kuthiwa unene uyavela ecourt for le case yakhe. Nyhani kabantu ababekhona bapha elokishini baya, abanye bade bahamba ngeenyawo besapota unene besapota abantu bakulonene bahamba baya phaa. So ndinewari ke ngoku kukho le ntombazana ndithi yayikhona naye ngomnye wabantu ababekhona but umakazi uyithethile le nto uba kwenze kanjani because ithi le ntombazana xa sikhula sonke nayo intanga yethu sithi bizana ntangam sonke. Uthi phaa into eyambhidisayo unene unyukile ezaa steps. Onyuka kwakhe ezaa steps unene wahlala phaa nabanye abafana ababini. Unene uthi uphinde wabona ipolisa elimhlophe limkweca lisithi makehle.
uthi aqonde ke yena ku-analyst uba akutheni kuzawuthiwa makehle unene makahamba ayobuzela bosi uba umhlisela ntoni athi xa imhlisa athethe inthetha ngumakazi uba hayi idokethi lakhe alikho apha because akukabikho sure uba ubanjwe kweyiphi i-police station kwezi ziyi-2 yabo so akazukuxoxa namhlanje yabo so bamke bezibuza u-analyst uba ebeza njani umntu apha engenadokethi kutheni i-responsibility yethu ubana ngaba sikhangele uba uxoxe njani kanti ebezothini kwalapha kwaseqala so wahambe ngaxoxana emveni koko akho ndihambela ndawo asiboni mosi kwanene ligale lisesiphakathini liphakathi kwamanye amagale so bazile kuliwele lo mntana bazile kwiwele eli ihlobo labo bebuza le nto bayoba babembone enjani but abambuzanga further and bambuzele phaa endleleni bembizele emotweni abambizelanga noba kuthiwa bambizele epolice station so akho kwa-statement kwabhalwa bambizela emotweni esigangeni nje uyabona and ethi yena usiphawu kuze asifake sakhe istatement ke kwanyanzeleka ubumakazi ahambe naye aye naye emapoliseni kwathiwa makenze affidavit ecacisayo uba kwakwenzeke intoni phaa but still akhange kuphinde kuze omnye umntu ozayo ke ngokuzolandelela uba ithini into kule nto ibibhaliwe akho mntu ubuzayo abamelwane umzekelo nomakazi njengomntu wayevile befamba naye ubuziva kabuzwa so ke ngoku into ethini ezosincitha singabahlali into yoba utheni le nto ingathi ngokubona sebegqibile udecide into yobana ngaba unene uguilty because kaloku kuthiwa not guilty until proven guilty so ingathi ngoku le nto seyihamba nobana ngaba le nthetho ngokhesi unena kanikwa ke ngoku ichance enistand sobana ngaba aveze elakhe iside and then kubuzwa nabamelwana ba-around ba wawuve ntoni because bakhona nabanye abantu besides umakazi abakahlala kwapha kufuphi ababeyivile laa nto yenzekayo so into ndayenza ndacela abantwana abangaka abize imeeting yabe yayindim no-analyst ndathetha naye kuba sisitha sifuna uinvolve umakazi kuzothiwa into yobana ngaba senjuba siyazi basengabahlali ayeyonto yobana ngaba kuthiwa umakazi uthethelela unene wakhe but thina ndifuna sikhathishe laa ndawo ithi wabiza imeeting wena yabo masithi abahlali badicide babiza imeeting masiqala apho ungabiza uba ngobani abapha emeetingini okay so kwabizwa ke ngoku imeeting sayibizela phaa endleleni imeeting emeetingini into eyayi-agenda esasibizela yona yintoba le ntombazana ifika apha ithandana nonene ngesaquphe unene phofu imthatha etshomini yayo yangena endlini sisajongele yothandana kwayo le ntombazana sezininzi izinto ezenzekile kule 3 months ethandana nonene sekwenzeke so much wade wareyitshwa wakidnetshwa kwathiwa because omakazi bathi xa besiyapha kwathiwa irape ngeyifumene ibheli unene ngerape qha eyona ndimbabisayo yintoni yi-kidnapping so meaning lo mntanakazi akekho safe naye ke ngokuba angaphuma unena galavandi so because unobungozi obu-over xa ezawuthi amkidnape and ke ngoku caba lo mntana zikhona izigreshe benazo ke abathi abahlobo bakhe wayewe emvuleni usele provide neza nto zakhe zokuwa kugqirha wathi urhuqiwe yabo so ke ngoku lithi ke ngoku elethu singabahlali xa enziwe yonke le nto okuqala le ntombazana asiyazi uba yeyaphi ngoba kuthi xa sisiva istori sakhe le ntombazana yeyaphi kuthiwa yayifikele kutata olixhego uphaya ereni ndonqena uspecify then after apho wayofikela kulolu mntana thina siqale umazi kusithiwa ngowakulo emaweleni wapha emaweleni only to find out le nto ithethwa ke ngoku ngusista kanene yokubana ngaba kufika umakazi kaselela uthi iphi le ntombazana kuthiwa ibisatyusa abe ke ngosuthuka nale nto uba ayingowaphayani bathi wena abantu bapha nomakhulu asiyanoyazi thina le ntombazana ifike apha noogxifi kuthiwa ngoogxifi xa bebizwa asiyazi le nto sothuko loo nto because kaloku uthi ebantwini ungowakulo gxifi mawele nimthatha phi nalo mntu ewe namfumana phi lo mntu lona kuthiwa uyingxaki phaa ekuhlaleni futhi ugirl wafika nentombazana endiyazithiwa nguTutu xa bebesuke dayisi bonke phakathi ne-9 nentombazana uKCD masalapha ekuseleni saqala apha ekuseleni utywala sahlala sonke until de warenta ekhaya
wagxotha umakazi wami ekhaya kube ngisetyuse So wayerenda apha kwenu. so ngizithatha uba ngiwasekhaya sothi ngoba uhambe sithi abantu ngikwakuxifi sithi ngumakazi wakhe uthi ngumakazi Lo welandike. Hayi ake ngicacisile. I-address yakhe yapha Makazi. basobe lisa Yeah. okay gqibezela zona. okay so ke ngoku ithi ke ngoku elethu lo mntu lo xa sesivayo akanandawo ehlala kuyo apha and apho uhlukunyeziwe ngokutsho kwakhe uthi urechiwe wakidnetshwa wa-assaultwa i-GBV zininzi izinto wazibizayo phaa emitingini but wathi yena emitingini akayazi le kidnapping kodwa makazibona phaa bavezelwa ukidnapping isizathu wathi yena engukhesi akayazi yena le ye-kidnapping yena wazi i-rape ne-assault ne-GBV yabo so ke lithe lethu uhlelele indoni kule ndawo andithi uyafika kule ndawo and yithi sawenzekele so much but yet uhleli apha uhleli ngantoni because thina umuntu esimaziyo ngunena asikwazi wena so wena ukuhlala kwakho apha uhleli ngaboni because unene zange sava kuthiwa urepile zange sava kuthiwa ulwe nomuntu ubethe umuntu wenze intoni unobundlobongela obuthini but waye kuzawuthi xa kufika wena unene ngoku abe yenye into esingazange sayibona kuye yet unene kufuneke inguye ngokutheni ongeyo safety apha kwi-community yakhe ngenxa yakho only so kutheni ungayobuyela kokwenu because lo xa wahlelwe zezinto befamba ukhayela ikhaya lakho liphuchaza uba kokwenu ndahlelwe le nto nalento nalo tata wakho special ebekade siza uphi ngokangazokuthatha yabo qha ke zange beyi-success meeting yethu but andifuna uxoka because sayenza kunge-weekend kungecawe abantu ke bezityela amagwele so zange ide ibe namkhondo ba iphelela phi na uzothi ke ngokuyena sahlala yayila meeting sahlala 3 weeks after 3 weeks kulapha ze khona nabecuphi ke ngoku abecuphi bafika ke ngoku bafota phaya nogqiba kwabufota baya kulonene bachaza into bana ngaba bava uthi ukhesi into bana ngaba uhleli kakubi ngabahlali because abahlali bayamthuka endleleni and bebembizele nemeeting so ngoba So usahlala phi ngoku case usahlala pha nangokuhlala kule intombazana le yayi girlfriend kanene yes wapha kuthiwa uhleli nenkantha kayindawo so but kayiso sethu esasifuna yabo so ke injalo ke into yakhe yokuhlala phathi no besikilento yabahlali namapolisa oba amapolisa athi ndibendibuza le into bani beke namthreatenisha na njengoba amapolisa sengena kwinto yabahlali njengoba zanga threatenishwe bhuti ukesi because kuqale kwathethwa lento emithingini kwathiwa yena kayimane asimazi lo muntu singabanye abanye bayamazi abanye bamazi yabo so ke abadla ngokonwaba naye baya kuye zange baye aggressive because badla hosela naye baya kuye chomi zingawe endleleni awufuni na wena uzoziphendulele bahlalini bawuthini na then naye zangabe nanqakwa ngokafikayo wafika naye ngumuntu ophole apha enhloko ngena stress kwawuthetha kwakhe wayeziphole and zange kubekho umuntu umbethayo umthini sathi kwakumakazi bangabikho emithingini because sambona unengxaki nomakazi xa into ayithethileke ukupha emithingini wathi yena uba yena akazuyithetha nathi bahlali lento uzayithetha no-sister kanene nomakazi kanene lohlala eChicken Farm akamfuni lo because lo abavani ngengqondo so akazukwazi ummamela lo uzawumamela usister lo useFlagstaff nomakazi kanene lo useChicken Farm which is lona okay wathi yena uzawuthi uzathetha uba ithini into uzawuthetha nabo akazuthetha nomnye umuntu kuyacaca ukuba ebefuna lo agreement ayifunayo makazi waseFlagstaff ubukhe wamzama wamva yena ubuthini na okanye beke wakuzama yena bekhe wandizama kokube ndipha uthi xa umbuza ke ngoku njengamakazi uthi ngxekuzama fowuniwe ke sabe sifuna uqonda istory bakwenzeke ntombi asazi into mosithina silost siva ndiva ubrother wami kuthiwa ubanjiwe nguwe kwenzeke ntoni hayi mama ka iya uthi uyibuhlungu into endikuyo kangiba nogqirha uthi ndonzakele gqithi and ndonzakele gqithi nje le case ayisekho unena kasabanjwanga ndim ngokubanjwe ngugqirha
ebanjwe ngugqirha nje maka-Iya le nto i-serious nyhani because it's not the first time bamba umuntu ngaye. Kutsho Abantu endandibabambe kuqala bahlala kwi-trial for 4 years, so Pholani usezawuhlala. Gqibelisa kwam uthetha naye. Sendisiva kusithiwa uthi ebahlaleni ulinde mna nomakazi wam lo. Yeah. Ndaqonda ke ngoku xa besendixelele uba umuntu uhlala kwi-trial 4 years akho nto ndinoba sayithetha naye ke.